kui paljud teist on näiteks sattunud Kopli parandustöökotta? Igal juhul, kes on, see teab, et tegu on väga populaarse kohaga, vahest lausa ka ülerahvastatud paigaga, mis kohe häälekalt andiski mõista, et selliseid kohti on linnas juurde vaja. Õnneks peetigi sel nädalal Sarika pidu Tallinna esimeses ringmajanduskeskuses Lillekülas, kus saab samuti tulevikus meistri käe all enda vanu asju remontida ja ümber teha. Aga kui kaugele saab üldse taaskasutamise ja keskkonnahoiuga minna? Selle üle juureldes lähen ma järgnevas loos alustuseks koos keskkonnateadlike prügisse sukeldujatega hoopiski ära visatud toitu prügikastidest päästma. Kuulsite õigesti. Tallinnas tegutseb täna kuuldavasti mitte rohkem kui 10 inimesest koosnev aktiivne prügisukeldujate kogukond. Nende eesmärk on päästa toitu, mida supermarketid parim enne möödudes ära viskavad. Et saada täpsemalt aimu, millist söögikõlbuliku kraami siis prügikastidest leiab, palun ma end ühel anonüümseks jääda soovival Tallinna prügisukeldujal õhtusele toidupäästmisretkele kaasa võtta. Ma ei saa öelda, kus me oleme, see koht on väga salapärane siis prügisukeldujate kogukonna seas, aga kuuldavasti siit võib igal õhtul midagi leida. Ja kohe minutiga oligi esimene magus saak käes. Pirnid, ma tundsin siit prügikastist tuli ka natukene sellist halvaks läinud puuvilja lõhna, et kas need... Kilesse pakitud siis... Loputab üle, siis selgub, kui halb tegelikult. Algus oli küll palju lubav, kuid muud söögikõlbulikku peale pirnide neis konteinerites silma ei hakanud. Seega jätkame otsinguid teises salapärases asukohas. No siin tunduvad küll täitsa okei tomatid. Oh, korralik mango. Täpselt sild, et lõika lahti, siis see lukas. Kas on midagi hea? Õnnetus saada. Okei. Mille olemas? Oossa, nii palju porgandit. Kui keegi tahab porgandisalatit teha, siis näed sa. Täitsa okei porgandi. Viimastel aastatel on nii saagi kui ka tegutsejate arvu poolest jäänud prügisukeldumine Tallinnas pigem kesiseks. Peamiselt seetõttu, et toidupäästmise on suures osas siin üle võtnud Food Loop. See on algatus, mis kogub ise ettevõtetelt üleliigsend värske söögikraami kokku ning jagab toidukappidabil selle edasi kõigile soovijatele. Praegu on Tallinnas juba 3 Food Loopi toidukappi. Janek, kes ise nimetab end radikaalseks keskkonnaaktivistiks, ehitab praegu vabatahtlikuna vanadest mööblijääkidest 4. Food Loopi toidukappi. Tema missioon on põhimõtteliselt kõige tarbitava puhul eelistada taaskasutamist. Üks asi, ma ei osta kunagi pastakaid, sest neid saab alati igasugu üritustelt niimoodi. Ma ei osta kilekotte ega ka paperkotte. Tegelikult ausalt öeldes ma ei osta ka riideid. Ma käin vabatahtlikult palju väga paljudel üritustel. Ja ausalt öeldes mul pole praegu näiteks ühtegi ostetud asja seljas. Janek on tõepoolest keskkonnaaktivist suure algustähega ning ta ei kõhkle, andmaks oma panust ka, et teised meie planeedist hooliksid. Näiteks meenutab Janet 2 aasta tagust juhtumit, kui ta Riia linna reisi käigus avastas ühe kohaliku restorani menüüst foie grasi ehk hane maksa pasteedi, mille tootmisviis on ääretult julm ning selle müük on juba näiteks Soomes ja Rootsis keelustatud. Siis ma läksin sinna restorani ja ma lihtsalt ütlesin sellel omanikule välja vene keeles kõike toredaid venekeelseid omadussõdu ja sidesõnu kasutades, mida arvan sellest teemast. Ja järgmisel kevadel, kui ma nagu samasse kohta sattusin, oli see täiesti totaalselt vegan restoran. Töötajad olid samad näod. Ma ei oska öelda, mis siis juhtus. Iga üks meist saab kujundada enda harjumusi, et meie keskkond oleks puhtam ja parem koht, kus elada. Selleks ei pea küll kohe prügisse sukelduma, aga kui näiteks vana hea mööbli ese läheb katki, siis kes ei teadud,
Tallinnas saab mitmesuguseid tarbesemeid nii Kopli kui ka Pääsküla parandustöökodades ise meistri käe all korda teha ning anda neile uus elu. Ja selliseid võimalusi tuleb veelgi. Sel nädalal peeti sarikapidu Tallinna esimeses ringmajanduskeskuses, mis avatakse sügisel Lillekülas ja kuhu luuakse lisaks veel ka õmblusparandustöökoda ning pehme mööblitöökoda. On juba ka teada, et kavandatakse ka teist ringmajanduskeskust Lasnamäele ning sellest pidavad saama juba 4 korda suurem ja võimsam keskus. Aga kuhu edasi? Selles on küsimus. Ehk siis kuivõrd võime loota, et tulevikus on tõmmatud piir pidevale tarbimisele ja asjade minema viskamisele. Sellest räägimegi nüüd stuudios Tallinna jäätmekeskuse juhi Rein Kalle ja jäätmekeskuse ringmajad osakonna juhataja Kädi Eelmaaga. Tere tulemast! Tere. No Kädi, teeks kõigepealt kohe selgeks, mis asi on ringmaja? Hästi lihtsustatud öeldes, meil on täna jäätmejaamad, mida me kujundame ümber ringmajanduskeskusteks. Ja ringmajanduskeskus siis koosneb jäätmejaamast ja ringmajast. Ja ringmaja omakorda siis erinevatest parandustöökodadest, õppeklassidest ja korduskasutusruumidest. Selge. No 10 aastat tagasi ei oleks osanud arvatagi, et nii-öelda linna prügila ehk jäätmejaama juures tegutseb ka näiteks parandustöökoda, kus saab enda asju parandada, et mitte neid siis ära visata. Kui nüüd vaadata siit veel näiteks 10 aastat edasi, siis kuhu suunas meie ringmajandus liigub? Ja tõesti 10 aastal juhtub palju ja võib-olla keskkonnateadlasena öeldes, et juhtub palju ka sellist, mida me ei sooviks, et juhtuks. Ehk siis kliima näitab hambaid ja miskit veel. Aga võib-olla see positiivse poole pealt vaadates sunnib meid kiiremini ka tegutsema ja selline lineaarne majandusmudel ilmselgelt on saamas otsa ja seda asendab siis meil juba ringmajandus, mis saab olema väga-väga kiire ja põnev teekond. Parandustöökodadest rääkides Kädi, et ma tahaksin küsida kohe, et kui näiteks mul läheb mini mööbel katki ja ma pigem ostan uue näiteks või kell läheb katki ja olen harjunud kellaseppa juurde minema, et miks ma peaks üks, et mõtlema, et äkki lähen üldse parandustöökotta ja teen selle asja ise korda? Ma küsiksin kohe vastu, et miks mitte. Pole aega näiteks. Ja, et tõesti pahatihti tänapäeval vaadatakse rohkem sellise kiirmoe, kiirtarbimise, on ta siis mööbel või midagi muud, aga meie parandustöökojad siis kannavadki seda rolli, et natukene aidata siis seda mõttemaailma muuta. Et esimene, kes tõesti on väga head tööd teinud Tallinnas, on Kopli 93 töökoda, mis on siis võtnud enda valdkonnaspetsiifikaks just puiduparandustööd, on avatud 3 korda nädalas, lisaks toimuvad seal erinevad temaatilised töötoad ja meistriklassid, aga nüüd möödunud aastal avasime ka Pääsküla jäätmejaama juures Pääsküla parandustöökoja ja võib öelda, et linnased on selle samuti hästi vastu võtnud ja selle populaarsus järjest kasvab, et eile toimus meil seal puidust toolide ja puidust aiamööblitöötuba, mis osutus väga populaarseks. Täna on siis selle jätkukoolitus. Järgmisel nädalal ootab meid ees järgmine temaatiline töötuba, kus võetakse fookus puitakende korrastamisele. Et kohad täituvad kiiresti, mis annab meile selle signaali, et huvi selliste vanade või nii-öelda oma esmase välimuse kaotanud asjade parandamise ja korrastamise järele on nõudlus. Esimene ringmajanduskeskus Tallinnas avataksegi nüüd sügisel. Et mille poolest, no tegelikult sellest me juba rääkisime, et aga kui nüüd tahti kirjeldada, et praegustes jäätmejaamades tundub, et nagu kõik on juba olemas, et mis seal siis veel on juures? Ja eks see võib-olla natuke iseloomustabki seda teekonna algust, et liigume ringmajanduses suunas. Ja ma arvan, et iga ettevõtte, iga linn, iga inimene peab ringmajanduse heaks midagi ära tegema. Ja nagu te ütlesite ka, et mis siis praegu viga on ja võib-olla inimesed isegi ei oskagi rohkem tahta, et noh, te kogute ju jäät neid liigiti ja jäät me jäävad on olemas. Aga me vaatame homsesse päeva. Ja homme me näeme seda, et inimesed nõuavad rohkem. Ühtpidi jäätmejaam peab olema ilusam, puhtam, seal peab olema mõnus olla. Ja teistpidi need parandustöökojad ja taaskasutusruumid
saavad olema jäätmejaamades üks väga oluline osa. Ja Tallinnas siis tõesti esimese väikse ringmajanduskeskuse ehitus praegu käib. Ja veel põnevam projekt on meil siis käimas praegu Lasnamäel. Et seal me siis just lõpetasime projekteerimise, saime ehitusloa ja see tuleb Eesti üks kõige moodsamaid ringmajanduskeskusi. Ja see põhimõtteline erinevus seal on see, et kõik see, mis seal toimub, toimub hoones sees. Et sellist Eestis ühtegi ei ole. Ja see põhjus on see, et liigiti kogumisel on ülimalt tähtis, et konteinerid ja jäätmejaamad asuvad inimeste läheduses. Siis on neil mugav. Aga teistpidi inimesed kardavad jäätmekäitlust, et ärge tehke jäätmejaama meie juurde. Saan aru, et see jäätme ringmajanduskeskus tuleb siis selline kena koht, mitte klassikaline nii-öelda prügila. Ja, et tõesti see sõna prügi sinna isegi ei passi ja pigem on tegemist sellise poelaadse asutusega, et kus sa küll ei osta kaupa, vaid pigem siis tood. Aga mis tõesti näeb hea välja kaasaegse arhitektuuriga, lisaks jäätmejaamale on meil seal isegi väike ringpood, meil on seal väike ringkohvik, nii et ta täidab ka sellist kogukonna keskuse funktsiooni. Rein Kalle, Kädi Eelma, suur aitäh tulemast! Aitäh!